Caim rá bhfuil dímáramsa faoi contact rasher an Titanic ríis bhfuil an leimar feachtan go maith. Tá passionéirí siún na decanna, passionéirí na Jonta sí, passionéirí na státa, passionéirí blúis na Gaeilge. Tá ceolaigh tacht an málrúm a níos, ceolaigh Cracow. Ach tá an tuisce ag steal isteach sa seomraíonn. Mar sin chuireann sé ceisteireamh agus orm sa héin. Ceistleach. Cén plan atá gainn, cén seacht atá gainn, cén stratéis atá gainn. Chun Deireadh leis an maith atá tax na scoilinne agus go generálta leis mudasan agus a Oireachtas. Agus ní cíimse plan ar bith. Ó tá na mílte planan tá anna chuid agriachta agus go mór tá míid réig an Gaeilge do riire a gcúrsaí sais i gcuhéic laissez-faire. Tá meán achna go mór réig an Gaeilge do riire faoi mar a háis sé ach ní léon plan againn don Gaeilge faoi mar a bheith sé. Agus tá sa gainn go léir muna míon bláthú bíon cúlú. So, chuireann sé an ceisteirí cén plan, níl plan ann. Agus tá gír gá le plan náisiúnta don Gaeilge. Díospóilt a thosnú leis an acme políteachta, leis an meánachme agus ceist amháin na choir. Cad fiú an Gaeilge, an fiú bach leis an Gaeilge. Agus má tá an freigar sin ar fiú bach leis, cad tá sibh réig le déanamh son na Gaeilge. Cén íbert, cosú leis an íbert íon má ceannathar agus an blúnta ribhe seo, go bhfuil sibh in an nó réig déanamh. Nó bhfuil sibh lugad don Gaeilge faoi mar a lug sibh don acnamíocht dul ar mhóthar an laissez-faire. Agus níl laissez-faire agus gan éonar reagar as. Tá seacht agus tá plan agus tá díospóirt náisiúnta ag castáid. Díospóirt a bhíoh ag Deireadh leis an Gaeilge leis mud an Gaeltacht, an Gaeilge sa Gaeltacht, agus go mór an tuaisceart. Agus a caint faoin tuaisceart, ba bhaile rá go bhfuil sé thar bheith ná de sin féin, éirí as a bheith úsáid an tanna mar armalaid cultúra leis na Protestúnaigh. Tá cuidigh mo cheannathar Patrick Harris le takeover le coup d'etat sa Cumann na Gaeilge 1950. Agus ag deire héal de bhaiste gur botún fása é sin, botún marfach a bhíonn, mar gearra sé na Protestúnaigh de deisceart agus a tuaisceart amach go dlúiseach na Gaeilge. So tá sé ná sin féin éirí as a bhíanamh déanamh cláiste agus ag déanamh ceist políteachta de agus an doras a plabal dúnta Protestúnaigh san 1950 na leathar oscailte arís. Agus táim sé cinnte nó oscailófar an doras sin don tradiisiún ráiste. Leis tír an tradiisiún din tá Gaeilge bra clasicach na Halban. Ná dean daoine bhfuil an Gaeilge dúigh cruaigh. A tagan leis an Gaeilge tá fuineh agus fíringe agus Gaeilge clasicach na Halbanna agus rud nua agus fuineh agus neart atá go díre tastáilhaid. Vasca héine nach nebroig beidir is beag duine a vasca meach siocán sa tír seo. Agus beag duine beidir leis a vascan gur féidir na horáistí de thuirta staach glúis na Gaeilge. Níl sé fíor corabé. Tá géargá, tá siad óráistí bhreaó bheith ag glúis na Gaeilge, má tá sin féin éirí imeacht an bheal agus seans go thuirtóibh tactaisteach ar a cnílacha héin políteachta. Agus tá sola gom agus tá sé cinnte go dúirigh an má thugann an Oireachtas na Gaeilge fáilteoibh an tradiisiún óráisteach tá cinnte go gluisimí chomhrú snasta don sais faoi mar is dúil do muster an fearbhuí. Agus go mbeadh an tradiisiún sin mar tacaíoh glóir glúis na Gaeilge. Mar leis an Gaeltacht
Níl a tastáil sa bhreid níos, tá níos móna údarás a bhreid a tastáil, tá údarás formathe na Gaeilge tastáil. Onas go méid rudaí nó le saolaíocht go leis an méid tarsúna pagraídas muinte cúlé cad a fóla, agus rudaí den torchin chud déalgóirí na Gaeilge na sprága, nascanna Gaeltachta na sprága chun rudaí nua di dhéanamh rudaí le saolaíocht tá cuid plan seo tastáil comá. Mar focal square, níor tháinig mé seo nach chun bheith cáineamh gearán faoin Gaeilge. Tá is léir an Halla seo nach bhfuil bora agus fás sa teanga fós. Ach níl ceistena, níl an staid sa scoilíne gomá, níl an staid sa Gaeilge gomá. Agus tá gír gá le forógra, le plan náisiúnta, le plan don tír na trúpadó chun déir fad a tastáil mhaith. Agus le tá teoiric, bhí ceistig lenin, cattá le déanamh. Agus can tú freigra chorann ceistin, cattá le déanamh faoin Gaeilge. Agus múna bhfuil plan a ghain, forógra, manifesto, stratéis. Ní fiú na plan na beaga na glúistí beaga, ní fiú na rudaí beaga tarsúil. Tá físeach tastáil, fís fad rairceach, có fad rairceach sa fís a bhí ag Maxine agus má Corcaigh 8 bliain hin. Le cúpla focail siúd fógraíonn an Oireachtas na Gaeilge a bheith oscailte agus tásúla bheith fáilte cá go mór mar lochtóidh.